wb tuaj mus pem liaj los ib qho tias nag hmo lawv nkawd ib txiv tub tuaj pw pem liaj no mas los nag mas dej loj tiag tiag. Hlob tuaj yos hav zoov pem no, muaj ib nyuam pas dej, hlob tuaj es ci nrov nrov cuag ib tug twm, hlob mus saib tsis muaj dab tsi, wb mus saib saib yog dab tsi, ib nyuam pas dej me me ais xwb. Hlob ntshai kawg. Txoj kev tuaj pem pas dej yog no txoj no. No mas dlej luj tag lawm. Muab lub kab tshoob lub kab tsuam tag li sav. Ua dlej luj tag, tej tshoob pob zeb peg nib lug. Sib ntaus es tus tshoob yub kab tsuam yub kab tag av txhub tag. Tej no na, nag hmo lug nag luj heev. Dlej av lug muab lub kab txhub tag, tsuam tag. Tuaj huv li, pab txiv tub tab tom tuaj tshem, tuaj yos av tawm, tuaj khaws khaub tawm. No mas ob tug ib txiv tub pw ces ntuj lug nag ces ob tug ntshai heev li, dlej luj heev lug peg lub hav zoov no lug. Tus dlej me aiv li no xwb tab sis mas no mas lug nag mas dlej luj heev, dlej lug puag peg lub peg dlej no lug, peg hav zoov no lug, ces lug tuaj lawm no ces lug tuaj huv cov yub kab no, ces puv nkaus lawm no. Pob zeb lug txhub tag, yub kab txhub laj tag, dlej nphau nphwv lug mus, ob tug ib txiv tub mas ntshai kawg, ob tug yeej tsis tau lug pw li. Hnub no ces puab cov txiv tub tuaj yawm av txhub tag hab yawm pov tseg. Tej koj hoob dlej luj no xwb, dlej luj tag npaum lawm. Txhij le ua heev tag npaum yom. No mas xub heev, xub heev ho. Dlej los heev os, xub los heev na yom. Nyab tag nrho lub laj no mas. Coob xuv nplaj hab na. Wb pais puag pem roob pem. Laub kag koj xwb. No xwb dlej luj tag li os, puv nkaus lub laj no dlej tshoob av lug txhub yub kab tag li os. Tsis zoo os cov qab na. Yawm nws puas tawm os.